mhlawumbi sawungena eParliament uzawuphela le nto kuthiwa yi-taxi violence. Sasilwa loo nto. Sohlulakala. Siyavana? Sohlulakala. Singekho mntu sim-owishayo. Sahlala phansi sathi madoda. Xa sohlulakele umntu ngekhaya lakhe. Akukho mntu uthengise omnye. Nto nje sohlulakala. Niyayazi lana singabokuqala ukohlulakala yi-ANC. Abanintsi laba bezama bohlulakala. Nathi sohlulakala. Sabuya. Asibuyelanga zikhundla. Ningabi nawari abantu baseXhosa uzaba ngumceba, uzaba ngumeya, uzaba ngumphathiswa. Asifuni nesinjani isikhundla. Sizoncedisa i-ANC yotata. ANC. Ongathi ayawugxila pha uthole ngoku hayi ithenda funeka inikwela anisowinto. Sizizele nje sifumene ithenda